Assalamu alaikum, Soninko, Soninkan xanmu kano, o da xa kuɲi, o da xa xanta. Soninko, o da xa kuɲi xa ga noxu su, duna tatto ku naxati, o da xa xanta. Ko mogor kon xadan noxu be, nanti bire su, o da xa i taxu noxu be gan dinde ŋure maslanŋe, gel Dakar Vision TV, o da xa kuɲi, o da xa xanta Soninko xa go terin kana noxu su. Nti xidini plateau ke, kota su, ndi ŋa xini kuwano dome, ŋa la ɲagana, Alla ganindi toxo dome, xa xana Alla ɲago danŋa, Alla go toxo dome moxombe. Bire su, ndi beni ga taxunu, a yani Sadio Dukure, Dukure Mangare, mendan kuɲi Sadio. Nawari moxo sirinŋa wuri, nde kuɲi nden caganŋa, na ile tini xadinŋa xo, anga kongo moxombe dimasu ta duwanŋu ku, Alla ganna duwawunu ku jaabi moxo sirinŋa, inshallah rabbi kengeni, na o toxo dome. Ken dangi falle na yille gelli, dinde ŋure équipe ke momancu kuɲini, i su kof mantonŋa, nan cage xadinŋa, mare muku beni go fayini ke waxati ya, gelli bango bayi ta duna ke noxonŋa, o di su kof manton kuɲi, o na ti dangani taxe bane ke a na geni dinde ŋure taxenŋa, sibiti su lellenŋa o ga deberini dangani, o hamminu do lojuruni ŋa, o ga masalanŋo kun kamma, inshallah. Donc, ke yani ta wuri, o di kuɲini xanta moxo sirinŋa. O di kuɲi, o di xanta Sadio Dukure, komi ngar ko ŋa dang moxombe samedi su o do tema lini. Lenki o ga sefeni kibi kamma a yani ga tin kebe da toxonte. Bawno Soninkara an ga na to toxonte, a xen konta xan cara non danŋa. An ga na to toxonte, leseme toxowani kenŋa. Soninko nga wutu, a ga jofeni danŋa noxu yogo. I ke ɲantigi o ga ti lenki o na masala manni xanu toxonte. Ko xanu toxonte, a do toxonten tigire xe Soninkara noxon. I ke ɲantigi lenki o ga di toxonte yogo bisimilla. Bawno komi ngar ko moxombe, an ga na ti artiste. Soninko, a suytu nanti, Soninkan xanne, a ga na suge duna noxu su, o ray bang, o ray tunu. Bawno su yogo dama ko nginda ngo kota ga nanti, soro naxati ya no duna, wala soro sikki ya, ragana, journaliste a do sugana, ku soro sikki, i katel duna noxu su, i ray xanne ke ragana, i ga dangindini. I ke ɲantigi lenki, o ga to o na ken tere bisimilla, bisimilla nde ke sere be gani a kamancare noxu be gani Mauritania. Sare debe ken a sare ya. E ken kunŋa, a ken tere, a sare noxu dimambe i ga ti le 1974. A sare debe ŋa, a bange sere be ga i ga tini danŋa Bilali Samba Tandian, a do xulle ya fare me ɲani kenŋa. E ken kunŋa ŋa simana ŋa na ken ko Soninko nan xawatunu sere be ga. Ŋa na ken ko Soninko nan xawatunu sere ke be ga bawno 2003 a ga bange Soninkara. Ken noxo a bange, ken do sasa naxa ŋa simana Soninko ŋo mulla. I ken kunŋa o no ko kuɲini. Wuri o ga be kuɲini tande simmatini o rawe digamen berna yimme. A do mare munna ten kati me na me kuɲi moxo sirinŋa, inshallah. I ken kunŋa Dembo Bilali Tanja o dan kuɲi. Assalamu alaikum, ndaxa kuɲi. O xa dan xanta. Ndaxa kuɲi, sere su go teren kana duna tattu ku naxati. O di kuɲi, o yi duwani su danŋa. Hammi su, a ga sere be noxo ŋa ɲana tu, Alla ga na noxondi o di su danŋa. Amin. Naxasi be ga ɲogo moxo Carrefour, o yi duwani da o ga kebe xala, do ganta kebe xala. Donc, xamare men xama kombe Demba Bilali Tandian, a gani Soninka ŋara, nga xa danŋa lenki Dakar, ndo mare mucu ga masalanda dome, geli Soninkan xanne. Nawari moxo sirinŋa. Nawari moxo siri geli Soninkan xanne, ŋa simana Sadio. O nta xale landin. Ke yani. O danan ko soro masalanŋe. Ando ko wuri, sefun noxo ŋa nanti lenko do masalanŋe be geri, ke ŋeni xoy toxo, toxonten kamma, nde simmatini lenke kota ŋa, o mukke ŋa, o ma futu, bawo a ken Demba Bilali Tandian me toxonte ɲani lenke kota, o ga masalanŋe kebe kamma i ta wuri, kudo na soron pamundi, ke ŋeni toxo ŋa, toxo ɲimme, mana be ga yi, a do ken dangi falle toxonte lenke kota ŋa, finu beni ga kamma, ke ŋeni xotanu ŋa, a di men di me, toxonte ŋa xawanta, gelli ɲana kam moxo kude ga kun gérene, ken dangi falle, a di famindo me naxa ŋa, a di xananundo me naxa ŋa, do, gelli toxonte ŋa nde simmatini ta xota be su ga kamma, a ga katono gérene moxo me, bawo exemple yani lenke kota ŋa, a ga na masalo dangani ken kamma i wuri, a ga katono ɲana, gelli, lemina ngebe dangani, yaxa fo, inshallah rabbi. Inshallah, Sadio Dukure, comme an ga ro ko moxo me toxonu fo, Soninkara noxo ŋa a ga mu no. Bawno an ga na ɲa toxonte, xen konta xanda ni len ke digame ya. Demba Asari Tanja wala Demba Bilali Tanja o dan kuɲi, o yille nan kuɲi ni a xadinŋa. Bawo ni o sefe ŋa tengen kata toxonte. Demba, an ga na ni toxonte kon, wala i ga na to toxonte a sikkanda ŋa kan tigire xe. A do xa ko xanu toxonte yimi. Bon. Wala nke ti ma ŋara lemme yani ŋa finanu. Mi kiɲe toxonte, xa sere lemanu yintu quand même. Voilà, donc, toxontaxu, a killen gebe gebe ɲani, a na xo yigande ɲa, xa yiganden façon gebe ɲani, taxaye ni yigande ɲa, same ni yigande ɲa, leru ni yigande ɲa, dembetere ni yigande, toxon xa ni kundu ɲa. Ça dépend, sere nga di toxon kita, ti kille kebe. Est-ce que an di kita ti nabure ɲa, est-ce que an di kita ti ŋaraxu ɲa, est-ce que an di kita ti journaliste axu ɲa, est-ce que an di kita ti moxo tana, moxo tana di fune ŋa nta bana. Parce que hari be ga na ɲa fayanan xore international duna su ga n toxontu, an xa n toxonte ɲa. Alors, xa ŋa tu ken ta fuwani, a ne yegi feti, a kifini duna gollu xoto ɲa. Hari a ga feti duna gollu xoto numéro 1, a kifini duna gollu xoto ɲa. Toxontaxun kifini duna fi xoto xoto ɲa. I ken kunŋa Arko Sadio Doucouré a ti toxo ŋa a kefini duna fi xoto xoto ɲa. Demba Tanja, anke o ga na ti nan ŋa lenki a ɲa toxonte. Ar mani xota kiɲaŋa. Xota be ga na ɲa, parce que soninko konŋo birego, an bakken to no wono, wala an daga ro xo ŋa lesemene, ado ando sirbini ga taxun, parce que ndim Alla nta xanando xonne ɲime bakkami. Donc, je pense que njime maxa waxati be hadamaren ngala birene, an ga nta xa an xanandan xonnen tu, ndi simba kumpan to xoto kenŋa, lesemene to xoto kenŋa, koriyen to xoto kenŋa. Na hayi mu ɲankandi, 2013, ndi moro sogo ko to hada ngatu marafa, xa nge marafa ke feti marafa be ga geren katta, marafa ke nan do sere be ga kefi an ga nta tu. Ke ɲani nke marafa ke. Hadamaren mu horo nan terenke, o na terenke, o na xara. Kota go nga terenke nen torongo soro nga i ga sefene, yogoni ti marafa ma ɲa, jaxa marafa ma fo bure ɲa. An ga na mexelo marafa, marafa nta ketini, hadamaren me ɲani wutu, ken di funen kari xara bada. Alors, sere be ga n kerne, a ɲime, je pense que an da sefe ke su ko, waxati be, an ga nta an xanandan xonnen tu. Alors, sere nti hinnanta ken sere duna noxo. Parce que seren curini soyi kattanga. Sere ga na soyi kattanga, toxo ɲa ga ŋa, a ɲaxaline. Antina peut-être n toxo ke be ga, wala statut ke be ga ŋa. Soron fini duna i ga mulla. Ken nan cowondini ya. Alors, kun coro ga na tinkanŋe na fo yogo ɲaŋa ŋa, an ga nta duda simmana. Je pense que a xote yen. A hinnanti yen xati. Ouais, c'est très compliqué. Ayo ga simmana Sadio Doucouré. Aha, ke ani, nda simmatini Demba, a gede kebe ko kundu ay famini moxo sirinŋa, gelli a gede kebe ko toxo noxunŋa, nanti fuwani a xote ɲani, a hinnanten xani, bawoni waxati be an ga na daga, an ga nta an xanandan xo, an xonen patana bakame, ken kamma i ta gede misale be ko, ante dangini kenŋa, xa Demba lenki, de simmatini ta, tirindi deben kegele fa tirindi nanga ken ya lenki, o be toxonte yogo walla, a na ɲi toxo ke na ɲa, a na yade. A na fike wutu toxo ke na ɲa, a na i du foso kutuncuya. An ke lenke kotanga, ken dambe ŋa, toxonte be ga ɲana ken moxoy, an katono mane digan bane ko ŋa dangani. Bon, hadamaren muntu bana, sere su ga du, a ɲa toxo, toxontoncu, yogoni wi sorinŋe, yogoni yinkarantu ɲana. Bannanincu, yogoni wi sorinŋe, yogoni yinkarantu ɲana. Almaminincu, yogoni sorinŋe, yogoni yinkarantu ɲana. Donc, fo bure, a na xille suwa, a na golle suwa, a na name suwa, a na dingira suwa. Fo siren xa na kazalika, a na ke moxo bane. Donc, ncimme maxa, ni ncimme ɲa ko, meti tongu ɲani maxa, ni ncimme ɲa ko. Hari ga feti kitabun kara, tuwaxano nga da kono da moxo be nanti yadanta walla yimme nta mulla. Hari duna du mbire noxo, noxo be Alla n xibare yimme ga nta no. Yadante, il va se casser la gueule. Sere yadante, a nta kalla bada, laxu nga nta kerene, ken nti gilli. Donc, ni sima yadantaxu, a ma ɲa ken kati ɲana domaine su, ken kati ɲana dingira su, yadantaxu, a ma ɲa ti hadamaren me. Hari toxo ga nta ŋa, toxo ga ŋa wo toxo ga nta ŋa, sere ni duwa maxa yanxandi ta, an na du do soroncu ɲokondi. Parce que fo fonte ɲana duna, a ga nta bakka soro ɲa kitte. An ga na ɲa jula, an ga na daga taxu gunne noxo, an ta gagene, a lini kani ɲa nga tiri soro muru. An ga na ɲa président, an ga na daga taxu gunne yittu kuntu soxonanda, a lini kani ɲa nga soro muru. An ga na ɲa sugana darajante, xoy Demba Tanja ke moxo ken dime dime, a lini soro ɲa xadi. Donc je pense que an ga na yada, a ɲa dani katu ko, a ɲa dani katu soro ɲa. Soro ku ga na mpirisu, an duna dum pike su bonno a maxa ya. Donc, yadantaxu ma ɲa ken kati ɲana moxo na be su. Donc, ke ani wuri ngede kebe famuta, Dembali fitine, a xoy fi ke ga moxo be, seren ke ŋa, an ge ɲa toxonte ŋa, soro ku an da ɲa toxonte ŋa, an ge ɲa moxo su soro ku an da ɲa ke ŋa, an ga na yade kun kama nde simmatina ande bono ni na ɲimme a maxa, ke ani, an ga walla bire yogo, yogo, ani kamu ŋa na jeki jekara yan ka ɲiɲen. Nga simono ga na sefe ke fay, an ga walla no. Mais Demba Tanja, so surtout nanti lenki kota ke, an girmana ŋa, France na ɲan xayere, a yani, an do an fansini. Demba, so surtout nan, an ga na daga Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie, nga simana lenki kota ke soninko a ɲa foni. O ga na ko, mata a ɲa foni da nga kacce loni xanne ngre, xa o yitu nanti a la République kina. Ken public ku ŋa, sere su ti lenki an da n pantini naxa. Ay comme parfois i ko nanti sumpu ɲimme an da an pantini naxa, an di tele, an di rini, xay me xilli, xay tele me danga ɲaxani, xay tele, est-ce que Demba di fantini relation? Soro ku konŋe, mon mula na muga ɲimme ra xeɲa. Je pense que n di fantini relation yere fi, o nta Gambie, o nta Nouakchott, o nta Bamako, o nta Banjul, o nta Paris. Mais a ɲimire ko kebe ga di Dakar yere. Ni avion ɲa wutu na li n fansini ɲa sagata Dakar. I ga di fedde taxu debe ke ga ti fan club Demba Tandian, Demba Tandian xanna no n pedde. Demba Tandian ga na daga lolo har na bure ga nto moxo ga kinne mo siga falle nantu soro. Parce que ŋa jun soro ɲa dinanti na bure. Ŋa daga noxu su kun coro ga na ri, yugundo yaxaru jama nga rono sal noxo i ga soxo ni nda. Ken ni courage do sembe tana kinni ŋa. Alors xanu ya xullo ken noxo fi fe gebe gebe ro ken noxo. Alors ku ŋa na ti wacca, o di sino 10 ke to ga Demba Tandian supportene, o yi mulo na ɲaxa xore de be Dakar. I ga ni n xiri tagi maxa. N ci me maxa, Ablaye Bo mandem ke tali kunda, lemme be ga na sino 10 kita. Alla nta diga men cu kono kota bane. Donc, fans be, fedde be ga taxu sino 10 ti sere hadamare me xanne maxa. A na ɲi n di nti dambe, n di nti saxe fabe. Disi ma xanu yani ken bari. N xa na giri nari sagata, ken doroye be ga di kini ŋa, na concert xore kiti da Dakar, sange de soye kamma, o ga na hal xasi lamanu be kita, haro giro ni jexe, o su ga yilen taxu, no gu yigana xada, o ga xiri fetene. Je pense que a jeri maxa ga na ɲi nga Dubaï ya na biye ŋutu na li ken deberi, ke ɲan sigi, nga di biye ŋutu Paris, na li Dakar, na li deberi. Ke sange deberi danga Dakar. Na koyi ya nanti gada xanu ke be tangandi ŋa. Ani n xa maxa xoy gi maxa moxo mbiya. Oy dome waga xadi ndame sange deberi ndin xiri line xadi, inchallah. Sadio, Demba. Ke yani Demba, donc, o profite na ta, o na Demba Tandian xanani nga noxu, noxu ya geli noxu be geni Sénégal kutiye ke noxo, ma wala Dakar ke me, o ni kuɲi moxo siri nga nanti dangani ke yani, i do golle ɲa frampro, a gimi Demba yimme, xa Demba lenki kota nga o ga na tan dangani, parce que an ke, an expérience dangani, an dalla yen dangani geli fi ke noxo nga, an dan xanani naxa nga, an koto a gérer ne. Lenki an ga na ɲi araye kindi lemunu nga, nanti lemine be ga na ɲi joppene ɲana toxonte nga, a di fenu ŋerini. An katono mane conseil kine par rapport, soro nga gilli de nanti o wa mulla, o wa mulla, a nan ko comporter ne katiya kam moxo, inchallah. Nke maxa nke conseil ni kini lemine be har toxo ganta nga, sakati toxo nga. Ni kini lemine cuwa en général. Wa xayi mi kati sofo nga kube kono xayi tu nan xoti nga parce que xani ke soni ko posi nga. Xagadi posi nga seke hani tuwa. Maxa yanqantaxu, fo wa na sire ɲana do fofonta bana duna. Bon, an ga na ɲa ɲaxamala wala ŋara. I be ga na ti, par exemple, Demba Tandian nti nabure mulla, a na soro ɲa mulla, wala xa Ganda Fadiga nti nabure mulla, a na soro ɲa mulla. Je pense que i gor koti kebe, xar ke ɲa wure fem, xa ke Alla ma sere taga duna, an ga nta nabure mulla. Parce que nabure nga, nabure yan fofo de bari. An ga na iran cire lo nabure yan. An ga na wuyi an ka ɲime do fotana kendi men nabure yan. Mais fofo dambe a haqilantan xanuwa, a na toxo a maxa. Ça veut dire que na koy soronga, nanti hadamere me ɲan pos matériel. Nke wace basa farampina lengi nda kota su ngarondi. Mais hadamere me ɲan pos nda basa. Xalisi linge ɲani nda kota su parce que yaxare ɲani maxa, remu ɲani maxa, ngi yigandini, ngi minindini. Mais hadamere me ɲan pos nda nabure ke. Alors, lanta naburen xanunu nan posa ɲime tiye, c'est pas possible. Ken ni ɲa tege moxo ni kundunga. A wure fet soroncu tege moxo ɲani kundunga. Xa nke da, fo sire ne ke ɲa, na hadamere me ɲa foso duna matériel ke, na hadamere me ɲa foso duna nabure ke. Waxati be confiance nge installé, xanuye nge installé, o gotu nanti nke do ke de, parce que sere su xana be ga maxa duna, ɲi moto pey, gelle départ ke, nanti nke xana nda kala dome, wala ke xana sikka nga xanuye ke, a ri ti foyo go wa. Waxanto feto suwa, o ni kumpa wuna automatiquement. Xa une fois gando sere nge kefe, anta xa wala nanti, a, waxati be geti wa mulla. An ga engagé, an xarey, hagiri dome. Bon, a ri waxati an cikke nanti ke, a do fulani nti moxo inta ban. Xa maxa warati ke nga, a raga parce que an ga engagé keta. A mara, a horo mara, sonu ga ngatunu kebe da wagaxu. Na sere mara waxati be an kutunte ngay. Hein? Donc, ken ke fini maxa yanqande ɲa, ken ke fini considération ɲa, parce que kota mbe a gadi fo lingen ko nganda nanti wa mulla, wala a gadi nafa nguta a gadi kinanga. A linganda nga amma bare. Waxati be ga na ri fastana de bara bure ngene, wala xa ga ma ɲa. A mara ken bone kamma, a na haqilu kurti mangandoro kille be a sire ngene. Donc, maxa yanqantaxu ɲana kesu, duna dum bire noxo, conseil be nga kini lemunu nga, je pense que golle sire ɲange, hadamere meni deberini yimme bana da. Kata bica sere tana nafa. Golle soro su wana ke. Donc, maxa yanqande, ana golle sire ɲana ko. Xanuye, an gol sire ɲana xo demande, an gol sire ɲana xo hinne, ken dime, dime, dime. Fofo dambe, dambe duna, a ga la seren denne kane, an siroye ɲana xo. Donc fo sire ɲan xoto fo bure. I ga na tanna xuben taga, xuben taga nden xoten, xa karande ne. A ken xullen. O donc fo sire ɲanŋe. A xote yen. A xote, a xote. Mais a na bono de fo, c'est facile. C'est sûr. C'est sûr. Donc, xorona ndur xoto ta nona essayer, haro go maɲa. Mola o siro no do sere suru ku batte. Je pense que ken ɲa no suna fan. Inchallah, Demba o do mugu. An Sadio Ndugu bawno, yogo yo maxa ŋa sur le terrain, mais katta garini, ar digame yogo ŋumun na Demba tirindi ken. Ayani, bawno 2010. Soro ndando soro wa wori an digani dome. An dir concert ni debere, bawno Sorano, gel 2009 wala 2010, ayana en sortie fana, no ko be gano Sorano. Min lenki i ko ŋo nanti Demba public ke be gana maxa daru. A da lenkin public gella gana ɲa kemi a gan, wati soronti tammu ke su fa yere. Ma fam. Amma fam. Anti gana ɲa soron konŋe maxa geli daru. En public ngeni kemiya. Lenki en public mpay tan kebiya tammu mpay yere. Kebe ger ken sababu. Ayani, ntitin kebe ger ken sababu bawno nti digame ke jabin. Mais i ko ŋo nanti daru ando soro be ni geni dome. Lenki ay xo fo geb geb andi ga daxa dome. Bon, kancoro, kancoro, numu na kuncoro to, est-ce que les chanteurs, parce que andi sofo fili ako, ando sorondi, Sorano deber 2010, 2011, est-ce que kuncu gano wani wala public ke kutte ɲani, lef ke ɲa fam. Nganati lantini sugano, sugano, titini sugano, mais soroni amma xanga ndigani golɲango dome, gel staff kara. Staff, an ŋa tun tumun na toxo a ko, mais a ɲi me ra i famu. Non, Allah i famu ni staff, xo, ça veut dire que ndo soro be ni ga organisation ni. Voilà, ndo soro be ni ga organisation. Je pense que nke do sere su ga i do me Dakar, geli geli nanti Demba Tandian, jusqu'à présent do kuncoro i do me. Je ne vois pas sere be a ga nti ke fini ncoro lenki Dakar, wala Nouakchott, wala Nouakchott, partout dans le monde. Ndo sere su ga giri do me mbire noxo, surtout métier ke kara, ngolle ke kara. Ndi su fini do me parce que ncexinte ɲana du, nanti ndo sere su ga kefi duna mbire noxo, golle ɲa ga do kefu su. Duna sula in ceder kenga, nanti ɲimme an kumen, xa hakunti naqin. Hagala kebe, haga, haro kebe gan xawni deberniya, na xa respect na, donc inti ngala ma duna gana giri jamais. Donc, wuri nde simmatini kenya wuri ni nanti kunce fu, rumeur nu ɲani, a giri Demba i mera xenga nanti sefu yani. Bon, c'est ça, Issa Anto fe, mais nde simma, kenge ɲana deuxième partie ke masala ngenga, o garni ken xay, donc, xotanu beni ga kamma, parce que rumeur nu kuda sune kenya noxo nga xa wacca kunu dem, nde simmatini wuri, Demba Kanté wo dangani noxoya, a ge dega gelli a ken Demba xana xore bange, a gan xawanta fo ko inoya, wuri gelli Abdou ni dugutata, i do Demba nu gede me kita, Allah we katuno Demba bismillah no dangani Demba Kanté. E ken kunga Demba Kanté o dan kuɲi gel noxo be geni Sacré-Cœur 3, Demba Kanté an ŋo danga dononga, noxo be geni Sacré-Cœur 3, ando mane no danga dono, e ando go ko xa wori dononga ke dimma Demba Ali Kanté. Nawari wuri fal, wara mama, warantiga, wona Demba Bilal kuɲi dambate, Kunda Samba do Boy Samba, ado Jagil Samba, kendo Tappa Samba reme. Waran kuɲi, waran bismillah. Sadio Dukure, waran kuɲi, Ibrahima Janka, kendo Abdou Modi Cham, sumpundo xati, xa beni ga taxunu, lowlo, duna tatu kunaxtiya. Wara xa su kuɲi, lenki kotanga a ɲa soye, ado ɲaxaliyen kammanga, oyi nox beyen gil Sacré-Cœur 3. Xo Demba ado wuri do Sadio geri kebe ko, amu toro futu, sakata ger toro toxo. Duna yi me Alla ga yanqandi, a ri yanqanti xanaxu ɲa. Ken xanaxu baane. A ya sababu nan cigi, o wote gillo toppun kamma ŋa, na limma noxu be geni, i ga sere be xilli, Madame Ndiaye, Takko Bese Soumaré. Dinkaɲan dinkancarna, wor mama, a garo bismillah gilli ka senne ke noxo ŋa lenkiya. Moge micro ŋutu na raga na kini, a do sumpundo xati ŋa, i na me koɲi, sage, o na ri, o na tirindini, tirindu beni o go maxa. Salam alaikum. Ŋa kuɲini ŋa équipe ke mumanci kuɲini. Ŋa sumpundo xattinci kuɲini. Ke Madame Ndiaye Takko Bese Soumaré ŋa xasu kuɲini, ŋa Soninkara su kuɲini. Demba Bilali Tanja, o da taxu daga masala, ke masala ŋa noxo ŋa, haxati gebe, o ya morceau lagana, o gi terinkana, o yi muku, a ga ɲaŋani gilla xa toxonin koŋo. Xanaxu kebe ga ando Demba Bilali Tanja naxa ŋa. An xa katta manna xa seda na xutu lenki, an ga woto, an gi koŋo katta Demba Bilali a di sumpunde xati ŋa. An din tirindi ɲimmeya. Demba, Demba ke fini ɲimmeya. Ndo Demba xanaxu, ama joppe lenki. Gilli o kismaniya. Magarini ga kiɲe lenki kota ke do kem Demba naxa. Donc, an ga nin tirindi Demba xibare ŋa sobona kono, men jange ɲani, xana ɲani, et puis nka wani xadi. Parce que ma do soro beni ga saxi, yani a saren ko. I do Demba subhanahu wa ta'ala. Demba a xoro nkismani kaɲa presque. Ke ɲa ni nga tini kawa. Soro kutu famunu pourquoi nga tini kawa. Kawa ke giri ke ɲa. Demba, i di ma nkawune, i su an xoro noxu ba. Demba di nken xoxone, Sixu, a xana ɲa. A ri keta, a ro nke da naxa. Nke ke da, an da xalle ke naxa, ken ke duna su du wori. Demba ntirindi debe ke, a ga min ke téléphone. Gana ɲi fofo su deberin, an ko ŋi nda ŋa. Gana yanq debe ke, ŋa seda. A ta su magi kiɲin kake. Gana ɲi fofo su deberin magar ko ŋi nda ŋa. Et puis am xempin ke ban, min kinani. Donc, an ŋutu ken xana xullo. Demba famincu, nda suwan bane. A xoxono ku Gay, Draman, i su, o sun fey bane. Xana ni, xana sire. Demba ni sire ya, a xana xu, a xu. A xana xu, sincérité ɲane da. Et puis, jambayen tey, misoyen tey, tongudun ke ɲan. Ke ɲan ke gar xana. Dafa sincère. Tongudun ke ɲan. Anta sere ragan lenki, xumbane anan pit. Demba gan sere be, a xana xu a feti foy ke maxa. Ndana ɲa xana xu, non, non. Foy sere be maxa, font sere be maxa, a su ɲok Demba maxa. Demba na ken ɲa. A ken du fo ganta sere be ni maxa, an kundu a futu katu du, dinanta fo ga sere be maxa. Sere lemne yan, lemnan cire yan. A jikkun cire ɲani, a sire ɲan xasidi fe. Donc, nke nda xana xa, pour na Demba ɲa men jange, a sowoni nda ŋa buruda, parce que nke ni sere ya mula, sincérité nga ŋa, fen tam, comment dirais-je, misoyen tanga, du sere, duna seren cu mbana maxa, et puis ga golle ke be an mulla, ay tuxa. Ke ɲan ngo Demba na xana ke ɲa. An kat man xa conseil ragana waca, an ga wutu, an ga xalifa na Demba Bilali. An kat man xa diga mutu, an gi kongo Demba Bilal danga, kuro xumbene, a ga haxile garana, a ga talana, a ga tala ngancini, ga golle kebe kunga, an kat fo kapa gili gol ɲanki teke moxo kebe ya. Ke ga fumbe ko nin kaw danga, a ga voix kebe, a ga kille kebe, an continuer ndo ken. Surtout a ga nox kebe, an continuer chemin kebe garguta, an continuer ken, an maxa yanqa. A duna serencu doro, xirse lemne, an continuer ke voix, parce que a lanta jaman kitte, an gam soron respecter. Demba a da su respecter. Lemne, xirse, a da su respecter. An continuer ke voix. Et puis, sere an bucci wuru do nabure, an na wuru do soro. An gar sere soron kitte rek, an da su kitte. Et puis, ken xaqile, a lar kini Demba. Donc, nu conseil ya, xarsa, a na ke lag siri. Numula na ko Demba danga tana dorke lin xanne, parce que gemnem garanke dorke ro nin xanne. Non, ke ɲeme, Demba na debrina, Demba gama deberi, Demba remme ngi yara na debrandang, Demba na debrina. Ay, nger kebe kit kaga, ke ngen nimbaga. Numula ta na ko Demba danga na dorke lin xanne. Wacha, kaw Demba, an na dorke ro garanke xanne, tegen xanne. Nawari, an diga lugunu to be kattan sumpundo xati kubini go teren kana na wutu gil nox begini Mali, Mauritanie, Sénégal, Amérique, ma nox begini Arabie Saoudi, i suwa fam payini ke dimma. An mana xa gango walla an ga wutu na war katiya kendo waxa bene waxa golle ke na wutu Wuri Fall Sadio Ibrahim Janxa ado Abdou Modi Cham kefini ke ima Dembali Kanté ado o xirse ke ake antu mulli toxonga ko wini ko kendo équipe ke mancuwa. Xam Wuri Fall lebbe ñan ke. Donc nga kuñin de passage nga tindanga Wuri amma yan kuñin siri. Wuri lam nan cire ñana continuer da ngollen xa anga moxo ke be continuer de kundu. Nga fumbe be kona sonin kondanga. Ina Demba dema. Ir dema men xa ina fo kef demande ke. Parce que sere an ñim soro ñan katanden kane. Jamburun ti gil ganden kane. An ñim soro ñan den, yana ndeman, i ga ñonto na nga tel kane. Ir jonto men, mais ina tallam poussé. Parce que Demba fan, ban fet chanteur. Xa soro ngari, toti i ga kon soni ka moxo mi, soro, i ga fungume bonte. Bon, lant ken konta, soro ngari fungome, parce que falle ana ma. Donc, Demba falle, toujours ina continuer ina Demba tallandini kane. Voilà, ni ke ña kon soro ndanga, sonin koku, ina mama. I gar Demba xanu, i gar Demba dema, ina mama, ina continuer ken toujours. Voilà. Ke mu manga xa kuñini, o contandi xa golle, Sadio Doucouré, lem nan cire, nga walla tout le temps, reportage ni, agi deberin, Birab Janxa. Donc, xa ga voix ke be toujours xa continuer ke. Vraiment. Nawari Tako Bese Soumaré, Nawari Madame Ndiaye. Woran mama, woran tiga, lenki, o goro gil kake sennenga, Wuri fi bananta, kebe a ka ke ranke amma wori quoi. Inshallah taala, o yi antenne lana na ilan kati gili wuri, kendo Sadio Dukure, ado Yasser be xilli, Abdou Modi Thiam, ado Ibrahima Dianka. Demba Ali Kanté ken kamille sama ɲakande dono. De langa simmunantinta ka kere xento an jume. Demba Ali Kanté, Grand Kente lenki wuro, lenki wuro. I dor kero na xanne. Basi, kenke, nde sumare ken confirmé geli digame ke noxo. Mais wuri, sefe kebe geli nke fendambi fi ke noxo nga. Madame Ndiaye ga sefene, noxu ɲogo, ange tunu nanti ken digame a de wutu baki sondo me ɲay. Ati dafa sincère. Demba. Na bane xa seda, geli ɲandi question ke posé, mais xa ŋutu nanti premier concert ke be nga kongo, ni Tako Bese Sumare geli ke ndaro Demba Tanja ngor domi. Ce qui veut dire, agar kebe ko ayani adi darun xanani nga finu domi. Xa duna nga simana soro ko on peut, xa Demba sor sutu nanti adi darun xanani domi a prouvé. Aha. Ken normal ɲa ndungan tenge ken. Fu be ga singi sogo sasa. Nte tu nanti Demba Ali Kanté aw Tako Bese ka, surprise ɲana hagade deberinga. Bay preuve yogo kinna xaya. Ngede sofo be ko hada, adi yogoni ko, ana ɲi ndante me xala. Ana ɲi caméra tane ya ken kanga, o ku yere o danta me xala. Ken preuve yogo na ko nanti ndin xanani nga dome jusqu'à présent. Xana su, hagar wori distance ngi ndana xancu, xaraga tirinde, xa xami xinke tirinde. Nci xinti an ken. Inshallah. Ala be ter. Ala be keta. Yo xa wuri, nde simatini wacca, o ga tengene tirini nebe, Demba me ɲiga joppe ketine, parti fana ke, kengen ko Demba lenki kotanga. Xa artiste nu, toxonto, problème bane weno nga, xota bane weno nga ga xa kama souvent. Kengen xoy rumeur nu nga, a geni diga mu nga gilli falle, nanti kati we kundu, wala kati de ke deberi, kati do ke geni dome ade wara. Xane kun gérer ne kam moxo, an ken Demba ne gérer ne kam moxo. Je pense que ngada ku be ku ngana fana ke. O ga masalana fana ke ntandanga golle su dambe duna. A ga ɲa almami ɲa, misili finda ɲa nanga, journaliste ɲa nanga. Fofo dambe duna, a soru mbeli nda soru gume nga du. Allah gar fofo taga duna. A soru mbeli, a da soru gume ɲana duna. Bon, serebe, yinkarante nga nanga xoy Demba Tanja, encore na gérer ne ya. Parce que antina fofo ga nan xeñi manganda kaga. Or que, soron cu su karabane, an ken bana u karabane. Force ni min. Jama. Jama. Force ni jama ke banga. Ma force ber jama ga. Ana ɲan cixin tenge nanti jama ke gare ɲani maxa. Daga tan haqile. Mangana yimmu fili kiti na famu nanti, o ma ɲa o gede fama. Kun yimmu fili, bano suni yimmu fili tana. Kun yimmu fili, miɲa naxato. Naxato, bano sunda naxato, rti miɲa tamdo tumu, et cetera, et cetera. Anda dala tongu ɲa lin terrain ke sutu. Tongu ɲa lin terrain ke sutu. Donc, duna telle ke moxo ndambiya. Fofo dambe an na haqilande berniya. Maxa forcer, maxa sere jogi, maxa sere gaja, maxa sere xetu, maxa sere ka. Sellan cixinte nga anga kebe de berna sire ɲani. Toxan kille keta. Kube ga bara, a ga dallo dalla, malla ga dirti, i ga di meɲan kille ke giti, a, jaxa, sel tongun to gene su. Jaxa tongun nan xalle ke, a ma ɲo gede fam, ngen kunuɲa. Nge da ngana me futu fofo, ngede fam nanti vraiment, nxalle ke tongu feti lin katanga nat Sadio. Franchement, a ma ɲi ngede fam. Yampi maxa nxalle ke tongun ke ɲa wala ken kamma. Parce que ke ɲa ni dan cuna fana. Angutu Sadio, an paga Demba vie privée ɲa un peu, parce que a di fantere. Mais lenki, comme ngar ko kun tor xor gumu ɲa, angutu ngana ken ko, yogoni soyni ke digame ya. Ayani Demba, ormugu nanti Gambi jama ɲimma ko kurumba ke. A di farna ko xayanga pour an na li tewe Gambi i ga di du kita. On titino di kit, mais i jama ɲimma ko kurumba tana kit. Soninko yogoni du tongondi, yogoni ma tongondi nanti, est-ce que Gambi président ɲimmi anda xir nanti an na li dono? Gambi président min xiri. Ala. Xa Gambi président ke, a entourage ke, mu fo gebe, gebe, tu bakiya, gele waxati be président ke fe. Donc maintenant, Gambi soninko ŋuno, fullu ŋuno, bamba, est-ce que sara xantana ni no? Gambi président kurumba nga ɲa yimmankaxu, a sudi sowoyen tuyindi, parce que je pense que xa sutu nanti soninko ni soutenir siri financièrement do moxo tana, do moxo tana. Alors, waxati be a ga gagné, duna sugano tana ni gi invité ni gatana hali sanga. I to xa, mona sugana xore ritiya, a gene soninkan xanne. I ya ndaga président caga gere ke koda. Président ɲamiri yenkini nanti ndaga ministère, i na kayiti ndeberi invitation, i na xayinga pour que nalli. I di ministère ɲana kayiti ndeberi, na xay, na signé, na tampon lay, na xay kattinga ma Mauritanie, ndi imprimé, ndi wuti ndi groupe muma, o giri moga jofene, o gana ri noxo so nda koye, i na to danga xa dangi. Bismillah. O daga o jofe, o xa sango xo duna xanku tungu sango moxo be, N daga stade ŋa taxu noxo be xo duna su taxu moxo be, i di ndoro xo i ga duna sere xoro kutu ndoro moxo be. Sange ŋa ɲeme waxati be a ga duguta, wuro minuit, i ti n daga an moxo su ro xumbene midi, an do président me wala. Xumbene midi, n do président daga Njofe, salamu alaikum, i ti Soninko ŋara xore, Demba Tanja lankuɲi. A ti, a, Demba Tanja bana ne ken ti. A ti waxa xeertu. A di kitten kini, a ti n da. Vraiment, n duroxoto ntene, i wa n terin kana siri, har sasa an cede ni naxati wi mobili noxo. Ça m'a fait plaisir. A di n paga, a liŋi n da, ken di ɲi sere de ma koni n da nanti yeru me décembre ŋeri no, a toxo ɲaana Pakari Maxane ra garanke ɲaana, a jota ɲaana yan xoro domi. A ti pourtant yeru me, an gari Gambi, barondi koni da kota gu nanti, a di téléphone, a ta ni mini, i ti fay Demba Tanja noxo i xoxone, a ti, a, ke Demba Tanja vraiment, xani muli n daga kuɲa, an ga na tele tatana, ni xiri, o na daga domi. Xa Alla maxa kite, n da maxa me wori, ma ga ɲaana président, n da gari me wori, o ri me wori, la preuve, je pense que c'est le hagari photo ni wori. Xawtu nanti j'étais à l'aise. O yi masalana mo toxo kitun ce dese, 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 parce que a ga di bisimilla moxo be na gandi giya ke xiti moxo yogo. N kan na sefene ya. Xa ŋa Jofe an turo xo sere yani n daga metu. Président noxe, sere noxe ɲani. Sere noxe ɲani, sere ne, sere maxa yanqante ɲani. Xo ŋa ɲi kube kono xada fanake. A kota salon ke n bana tono sere gobu ɲano. Xa maxa yanqante. A ta xono xo n da moxo ke, a na su calculer na. A dan cefene a xoy haka sare domiya. Sere tana xa na sefene, sefene ke moxo bane. Wala xibare ke ari ke moxo wa. Aw xo festival xore be ga dem ɲaana yere des arts nègres à Dakar. N participer, je suis le seul Soninké ngi participer. Mais est-ce que Abdoulaye Wade an organisé, est-ce que an di n xiri? Non. A bugutu noxo noxo yoga, parce que fofo gani musique mandeng, Baba Maal yan géré ni. Mais Baba Maal yan di faren xay ngati nalli. Donc c'est comme ça. Ah, ouais. Be an ku nanti liyeni ŋa ro président ni ku naxa. Bawno an o ro Gambie xale, mo rando Mauritanie xa xalle ŋo. Mauritanie xalle, c'est normal parce que Mauritanie yani ŋa n karanke ɲani, donc je pense que a joppe ya, inchallah, hana duwa, a gi maxa moxo be, mi ŋa Sénégal xalle ŋo de. Mi ŋa Mali xalle ŋo de, mi ŋa noxo tana xalle ŋo de, a gi maxa moxo be. Ke ɲani maxa ani projet. Et puis, n panqini fini ya kamma ngi deberini projet ni. Fi gobu, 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 gelle o susu nafa ngay, gelle Mali, Mauritanie, Sénégal, do Gambie, do fitana, do fitana. Déjà, na ko xadanga hattele ke lenki. Ngi fanqini fo yogo kamma. A gi n torni cono mege, ndema kono Mauritanie. Journal yoga toxo ngani Cridem. Nanti ŋana Mauritanie ni ŋori. I ga Sénégal en tortine ni Mauritanie, parce que Mauritanie, Sénégal kati ɲana maxa. Ani n torona. Wali ŋana Mauritanie ni ŋori, i ga tortine ni Mali territoire, parce que Mauritanie. Wali Mali ŋana ri Mauritanie, i ga torona. Ça me fait mal au cœur, ani n torona. Et preuve ni ɲani maxa, ndema deberi. Parce que yeru ke waxati, ndaga Diboli, ndo Ablaye Bomo, o ga tele xayi. O do carte d'identité ni kini policier. A ti Sénégal carte d'identité ko fone, Ablaye Bomo ti ya fone, a ti danga komo fili. A ti Mauritanie carte d'identité ko fone, ndinke a ti wujune. Nti pourquoi? A ti parce que Mali ni ŋa daga Mauritanie, i ni torturer na, i ni torona. Ti est-ce que ɲandi toro? A ti ay. Mais xa jamane leta. Ok, xo masala. Ndi statut ko ŋa da artiste ɲani n toxono Demba Tanja, la preuve, n pa tele Mali ya sasa. E n tele concert humanitaire yogo kini. Donc, ni Malien ɲa, ni Mauritanien, ni Sénégalais ɲa, quel droit ga ke ɲani? O ga masala de faamu, nanti franchement, artiste ɲani xaya. Donc, xa duro xoto hana ku ke faxa message ni ŋa, pour que kunan kete bako jamanu kuna xa. C'est très important. Je pense que ŋa daga Macky Sall wori, nti talla wori ta nanti Demba Tanja Macky Sall wori ta dar photo nti mukatu. Ken fo fo kininke. Projet be gi maxan tele ke ɲa ko da nanti ke yo kamma, ke tora yo kamma, ke li ke yo kamma, ke problème wo kamma. Ŋa daga Mauritanie président wori ndi ke ɲa ko da ke problème ni naxati ma karago ndi ya ko ŋa daga gelli o jamane noxon problème ni malaxa o jamanta xalle mo naxa. A di metana, a di metana, a di metana. Sadio, wori, nde simmatini ta, o de xaranŋunde ɲa wutu key, Demba gede kubeni ko, finaŋa, o nati, o ku yimmenu, do Soninko su ko fumantonŋa, o nan duwa dangani kunŋa, ŋa niye ke geni kebe, Demba ŋa niye ŋa, Alla ga ne timmanda dangani, inchallahu rabbi. A gere ko moxo be nanti daga Gambi xadi ŋe do jama ɲimma ke kede, me wori ga taxu i ga masala, wuri, o yimmenu do kun photo no ŋorin ke, me gede wori président, son excellence Adama Barrow, a ga kawana soye ŋa photo ŋa, nti Demba de keri xadi ŋa. Ke ani, donc, o de Gambi kon xanu su kuɲi harsata, nanti Demba do koya lenke kota ŋa nanti artiste ŋa toxonte, a me xawo du wutu dan toxo ke bane, an nan xo ɲana ambassadeur n xayi, an nan xo fanxene an xabila nda, an nan xo fanxene an jamane nda, an nan xo fanxene gella an girire xenda ŋa niya. Donc, a de ken cu koy harsata ke suni fey, wuri xa harsa nde simmatini tirindi ndo ŋoro Demba do menaxa ŋa, sakati kebe ga tengini, harsa toxo ke, a do famille ke me do menaxa. Voilà, an ŋutu gel fana ko kati Demba artiste, Demba mbi, Demba ndo président, mais Demba di axini, Demba di sarano, Demba do asare, Demba do golomi, Demba di famille naxan. Est-ce que toxo ma Demba mungundi? Est-ce que Demba toxo ke de la sama maga pungu sima yam pungi? Est-ce que Demba di yokko? Demba Bilali Tanja. Je pense que ken preuve nga hamaxa. Comme ngir ko hara moxo be. Ken preuve nga hasu maxa. Sele Demba gana sere ya, sere kawun sengana kawanti ngidu. Nde simma, comme ngir ko hara moxo be. Nde ma suga yogo safana, ma sugu fina xindi safa. A ɲanda Alla ɲaga toxo a gari kinanga, ma ɲanda Alla ɲaga nabura a gari kinanga. Malna ya ɲanda Alla ɲaga sembe ma daraja fofo ga wuriniya. A ɲanda Alla ɲaga a gari kinanga. Xa soron xosiri yigi ɲaŋan contre ŋa. An xosu bututi biri manda soro ɲaŋan contre. A ɲa mbexe soro ŋa, soro mo bexe ŋa de. Parce que statut ke be ga ŋa ni, c'est ça. A ɲi me yimbe xote ke fe. Par exemple, an di misale ko fana kanti soronti. Bon, nke ndo soro be ga ɲi goɲa do me sorano ganni. A do sasa. Bon, inte bana sele keme ya ga ɲi tanke be be ga ɲi. Kunu masala ŋuɲata. Xa je pense que inte Dakar soro kusu tout déjà. Peut-être yi musique filli ya masala. A do wujunu karga sere nan bana ba. Alors, nger sorano première édition de 2009 wa. 2010. Ndi deberi. Asuro mam suro. Ago. Ndi sorano deberi 2011, ndi deberi 12. Ça veut dire mbana sorano deberi tani karga. Mois de mai, yeru mois de mai ɲan dernier, mbana koti, ndi faga tep. Et ken palle ndaga Grand Théâtre ta fillo. Je pense que kungani masala ko, ça c'est normal. Ndungene teya. Xa je sais que ma, ngeni ngolle ɲa deberinta. Alla geni xempande noxo be. Ko tari na nga kala bak duna lew, i ga tini ŋara dembirin ganne toxo ngen Demba Tanja. Donc duna ke yime ɲemena, ke ɲani ngiri xa suga xa da fola te suga duna maga jofe. A xulle. Duna dalla janka duna ɲemena. Donc duna yime jate ke ɲemena. Sofo kube gi kono siru ngene wali buru ngene ɲemena. Na buru ku i ɲemena. Daraja ke a ɲemena. Xonna ku fofo ga duna a ɲemena. Donc o gana kuro yi mun noxonta, o na me raga, o na me dema, o ŋa avancer, o ngoli ɲa dome. Par exemple, debe yogo sere la fu bure ɲanin ke. Xa ken debe bane sere yogo deme xeeri xore ɲanin da. Ken gidin toro moxo su nti debe ke toxo mbononti ke sere bane be gidin mbononti. Parce que andi chef buren ko. Xa sirtan nin ken debe gi mulla. Sirtan nin ken debe gidin nafa. Sirtan nin kun, pourquoi? Au nom de quoi? Donc selin cexinte ngin xana ko ke. Ngan ke mulla su. Hade be ke tampille sere gana baringa. Yi musiki ku be ke mulla. Ngi terene kata hade be ke ku ɲi musiki sababu. Parce que ku ɲani xanani. Et peut-être ku be ke baringa. Xonna ko fe ala yani min pamu. Peut-être i gani pamu. Orni me fama parce que cexinte ando nanti mire fo ɲani. Yogo duna mire mi ngalle lew. Xa ali ali muli gin ker waci. Peut-être nxa har mire men nxa nxa soro kusumulla peut-être. Xa est-ce que droit ɲama nan rek sigi télé nanti, bon, ni fulani mulla, nta fulani mulla. Non, j'ai pas droit. J'ai pas droit à l'erreur. Droit nga soro maxa nke kamma, ke be gilingi da na ko nginda. Xa droit ntin ke maxa nga fo ke kon soro. C'est comme ça, parce que statut ke be nga minandu ngete ya. Demba, mane parfois an yogo wala nati Demba Tanja ɲime siginte linginda. Xa Demba sugu na linginda. Mane secret na ma. Demba nti linginda en personne, mais Demba gana sugu lanti tel. Nta xuna nga teren kan. Je pense que ken question an kata poser na kamanya. Ay, anti demena, anti demena. Hein? Anti demena. An yogo wala nati ke Demba en personne. Ila inta mulla parce que suga ke nga c'est normal. Yogo inke mul, yogo Sadio mul, yogo nti. Mais xa Soninkara link, siriran tan ton teren kan ga dangin. Bon, an ga tangani nke tirde personnellement. Nke lanta seren konno tampe an ciginten tana, ana ɲin tantu. Nke lanta. Nan koni ta parce que an ciginte ke kunu da. Je peux pas. Lanta an koni parce que soronti an ni kiya. Ntan koni ti ken ta. Ɲa do wori kundunga. Nter mandi pam. Wakati be nga dantu. Ken nga xati ngatu nan xawan koni na wala nan xawan kanuna. Il faut savoir ce qu'on veut dans la vie. C'est très important. Xay be ganati. Bon, ntu kuto mulla, xa kuto ncosi, an gana ro futo lawi gana. Je pense, o na kama ɲimme a tirindi. Mana be ga kenga. Wuri, nde simatini wacca kundu. I fage do signalé nanti ke waxati. Bawoni o ɲi adi axinu kuna kan digame. O na mari munci mande haringa nanti, harsa nanti dangani ta. O do o axi, o do gelli Demba Bilali Tanja fay kedi taxuno daga masaranga gelli masalange ke lenke kota ga tengeni kati. Toxo dinde ngure masalange nga. Xaw ke wacca no kundu ke waxatiya. Ibrahima Janka xawo dangani nokuya. Nde simmatini a gede ga Demba axi bange. A daga masalanga. Tege, o dan xa kuɲi moxo siringa, an no dangani binna yo aneta. Sadio nxadan kuɲi ndan xanta ando kuben sube ga plateau ke waxati, Wuri Fal Kulibali o dan kuɲi, kafini kange ngaran ke nga, a gani grand ka misane nga, Demba Bilali Tanja, o dan kuɲi, o dan xanta ando sumpu ke do xati nga. Maremu, o daga susu kuɲi, xa kumbinu gam ga dinde ŋure fayini ke waxati. Dakar noxo ma Dakar di fonkaro nga kata jaman palle, o daga susu kuɲi, o taxa danga nelle ado xeri gabe. Xa ku menu nga bunga suxuba ŋa, o da xa kuɲi, xa ku menu nga bunga nelle ŋa, o da xa su kuɲi, o ta xa danŋa, assalamu alaikum. Ken ɲa ni, lenki o ga ra ŋara xore ke be bisimila, a ga ni xo Demba Bilal Tanja, o da ga masala ke be kamma, ken ga ni xo toxo ŋa, toxo ni fo wa, fo xore, Sadio Dukure, kafini Wuri Fall, xa da Demba tirindi fo gabe, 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 Demba da xa jaabi fo gabe. Ken ɲa ɲa sababu o danpo tanun pilli, o da ga Demba maremme, Demba waxi, sere be ga ni Gaye Bilal Tanja, o da ga sagata. Ken ku ŋa Gaye Bilal Tanja, an do maremmu na me kuɲi sumpundo xati ŋa. Kundu ɲa ni, o xa di télé ke fayanon cu kuɲi, et puis gol ɲaŋano da xa su kuɲi o xa xanta. Lenki o da n taxu dinde ŋure masala ŋe ɲa ni, ku do nan tirindi, Demba Bilali Tanja, a na toxo ke kita do lenki naxa ŋa, en tant que an be ga na xoxone ŋa, xa daga gili, xa daga xene. Est-ce que Demba Bilali Tanja da toxo kita do lenki naxa ŋa? Est-ce que Demba Bilali tan wa maxa yi, a daga xa ga taxunu me kamma, a daga xa ga masala ŋa, manam, est-ce que Demba Bilali hari koto, misale danŋa sa, koye noxo ŋa, a na kota wutu, a na xere xere, a na taxu sumpu ke do xati naxa ŋa, a daga xa ga masala ŋa. Est-ce que lenki Demba da, a ga ra ke toxo be kita, ken tan wa Demba maxa yi, a daga xa ga taxunu, a daga xa ga masala ŋa? Tante maxa. Tante maxa, pourquoi n ke ti alhamdulillah, parce que sere an ga na occupé, je crois, a ɲi me, a ni ke ɲa mulla ko, a na occupé. Et puis surtout a ga golle ke be, xa kunbe ni ga terin ken waco, o ga na ti xa danŋa tanga maxa, xa yi men ti sewono. Parce que golle ke a ma xoro. Tante maxa, mais a yi fata man ken deberini quand même, a do sumpu ke do xati ŋa la o me walla, a di ga masala ŋa. Parce que a yi famille mulla sirin cirin quoi. Voilà, donc staraxu ke a mu non bonondi. Au contraire, ken da talla yonto kat famille ke ya. Parce que a yi me tu nan tanti maxa di ga me walla siri, mais a yi fata man quand même. Gaye Bilal Tanja, tirindi filandi be o ga n tirindini. Demba Bilal ga segemale ke be sasa kundu, a ɲa na mancane ɲa duna susu ya ŋa yi lenki. An ke pay Gaye Bilali kafini Draman Jagili, xa xa na do Demba batte ɲa. Est-ce que xa da finu wutu do Demba Tanja batte ŋa, xa ga xaraŋa di batte ŋa? Golle ke. Parce que o susun frère ni ɲa ka ke muma. Mais o ku daga ɲa do me golle ke ane ken cigi ma ken pe. Donc fi fanan golle ke ya, o gir ke be wutu ma xo ga xaran. Finlande golle ke an da tele kat ko soro ɲa fe ba ɲugo. Donc saran xibare ɲan, a yo xaranŋun haro do soro nga birene moxo be. Gaye, man xa nan diga laganto ŋa kata dinde ŋure fayindano ŋa ke waxati? Bon, o ni su mama nata, o ni encourager, nanti nan continuer fayinde ke, parce que émission ni ku be ni ga deberini, a deberi ya danŋa. I ga nta xa fayini kota su, an ta xa deberini. Donc pour a nan deberi, in continuer fayinde, et puis xarna den kani. Kundu yani, maren tirinkano, o da kiya kita xa danŋa, o do axi ke ya ga ni Gaye Bilali Tanja, noxu be ga ni Grand Yoff, ken ku ŋa Sadio Dukure, kafini Wuri Fall Kulubali, Demba Bilali Tanja, o da xa susu tiga moxo siri, o na ti mare mundanŋa, o yi susu tigana, o yi susu mamana, ti fayinde ŋa, i ga ra ke émission fayi, o di susu ga ra fayi do me, o ga ri kata sere ke be ya ga ni xo Gaye Bilali Tanja, a ga ra fo gabe ko Demba Bilali kamma yi, mare mu, o na ti xa danŋa, o wa tatana, inshallah, o do invité tana, o na ti xa danŋa, nelle a do xeeri gabe. Ke ani Ibrahima Janka, o xa na tarangani lele a do xeeri gabe wuri, a do Gaye Bilali Tanja, taxu masala. Nde simatini Demba, sadi, Madame Ndiaye tako be segarini, a de sefu yogonu ka, a da diga munde me wori. Gaye xa sefulli, a da diga munde me wori. O kotono tini a ta, harsa, Alla gan haqqile sire to. Amin, xa Sadio, nke ga na ke fayi, nke da Demba, objectif i maxa, est-ce que an kentu? O na yi metirinde ke. Ay ndug rek, mexin cam. Bawono an ga na fay Touré Kundani. Touré Kunda ga sanqi. A ra su toro. Est-ce que an kinda Tandian Kunda fay kerin? Ndi n dossier déposé déjà. Pour créer le groupe Tandian Kunda. Oh. Ah bon? Exclusivité. Exclusivité alors, hein, voilà. Sur Dakar Vision. Donc, xoxono siru, xoxono maranto, xoxono siru, xoxono haqilanto. Bon. Ndi suge tana xa safa, ndi suge gobu ɲa safa, mbire noxo, i gem bugu fina. Hadamaren su an ga na kebe. Am jira nan daga ko, an jikku kiyana kono soronda. Nan tan ni kiya. Sel banda ngana maxa si killin xane, nanti nke de baye fo i maxa lenki de, alhamdulillah. Non. Soro kunu wala ngollu quoi. A xulle, a xulle. Daraja nga nga ke moxo bane, moxo tana do moxo tana, wala an cire ngeni. An ciro ke an kono fonne, fonne soro gat, ah, fulane vraiment, a moxo cire sere daman, et cetera. Donc, duna bire ni kundo ɲa. Nke xoxono siru ɲa no, ɲimme ya maɲa peut-être maɲa, xa xoxono siru ɲa. Machallah. Xoxono siru parce que n xana ni niya, n kapalle mo niya, n gundalle mo niya. E, comme ay gaye gere ko moxo be, o xoxono ngob gobu ɲa. Xa ndi kungu tinko me, golle ke. Mammo, Gaye, Draman. Ndo kuwani dome. Donc, Gaye, ndana saxe fabe. Draman, o fabi nan saxe fabe. Draman do Ablaye Tandian saxe fabe. Mammo, o fabi ni legeren, o fabi ni di a fabi ni saxe fabe. Donc, o sun, c'est la même famille. Ah, ouais. Xa o yan demu, parce que o wana golle. O wana métier bane, i suni musicien ɲa. Kay piano ntimi, kay batterie ntimi, kay guitare ntimi. Donc, ngundalle mo niya, ndi yan cefene, ndi yan gille, ndi yan xene. Mbane haqile ke maɲa. Ngana fofo de ben duna, mingiri xiri. Bon, lemunu n ke ri kisime, xa wori men. I na ti kawa fayta na ti, ay, n ga da xa xirisi parce que o su na koy men. I na ti o ku simme ke ya siren. I ga da ke be simme yimmu sikki. Ni ke ɲa deberini parce que yimmu sikki haqqile ɲa bu mbana haqqile. Donc, équipe ɲa ni, peut-être n ke toxo ke no, mais i ya ni ndemana. I ya ni ndemana, ngundalle mo. Et puis, i maranto, i yimmulla. Noxo ruwa ɲa, n ga daga lolo. Soxoba su, i wundina, i ga taxundi, i ga n dukinti fofo deberini, mi n ga na giri waxati be. N girinte lo tanke n ga ro n joxe, n ga wanqini waxati be selli, n ga na voyage noxu tana, n di yaga do me, ɲaxe ga n tunu, wala fo tana. Kuni n ke fen deberi, kuni ɲiramu ngunu, kuni passé, tout, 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 ils font tout pour moi. Donc, n xa Alla ɲaage da, gollu ku be ga di deberini da, i gidi xoore ya ni ŋa, i sara ɲa ni ŋa, parce que n gidi xoore na n cara ɲa. Alla ga na berke ri fi ɲa, i ga fofo deberini. Alla ga ni deni mi ga dangin ke wujunu kargita. Inchallah, et puis ni ke ɲa mulla. I ga na dangin ke siri siri, ke ɲa liŋi nda peut-être, parce que n xa sella Alla ga ni n ke fi biranto, n xoro no a sembe ga nta xa ɲa ni ŋa, nafa ga nta xa ŋa, i ga la yi n xa birandini. Demba, kuna idole? Allah. Demba ken, awa, ke yani. Nde suma. Ma daga de. Demba, kuna idole? Awa, xorande ya. Allah. Demba. Numule nan xoro, nan daga noxo be n ga mule ɲimme wutu. Allah bana katinden dono, ni idole sulantinden dono. Anke ma artiste su worle. Artiste su duna n ga tini numule na ɲa xo katiya, parce que ndema suguna xadanga. Allah ga na kati sembe me kini ŋa, na ta ɲandan cufan condo me ŋa. Allah ga na kati daraja me kini ŋa, na ta ɲandan cufan condo me. Parce que ken kati, an do wori daraja ke ya, an ko, est-ce que an ŋutu exactement? Peut-être an moxo tana an ga nta mulla. N ga ta Allah ga na ɲa Youssou Ndour, peut-être n ga na Youssou Ndour tu, noxo yogo Youssou Ndour, n ga nimisini, da n ga na tu titini Allah ni ɲa Youssou Ndour. Donc, Allah ni n jofi ɲimme ga mulla, na jofe rebe. Ke ɲa liŋi nda. Wori, Demba, hormis musicien xo ke noxo ŋa, hormis ambassadeur xo ke noxo ŋa, philosophe n xa ni quoi. Parce que c'est un grand parolier, hein. Ayi. Ke yani. Ma ko ke. Ayi, ŋuta ma ko ke mo. Ça veut dire que masala ŋa ɲani, andi tiriya. N ke kebe ke ŋani, n ga kebe ressentini. Si, si. Ni ke ɲa mulla, par exemple, wace Youssou Ndour, artiste xoore ɲani, Bataran Cirefe. Hein, Alpha Blondy, artiste xoore ɲani, Bataran, Salif Keita, ke moxo bane, Eddy Medi fana, Ali Farka Touré, Afrique star xooro ɲani. Tiken Jah Fakoly, je les aime bien, je les respecte. Xa, Allah ga Tiken Jah ɲa Tiken Jah, numula Allah ɲa Demba Tanja, xa ɲa Demba Tanja. Demba, ken ma mu kiti jama n kinan, jama. Irin ku jama tani naxati. Nta naxatande iri kini ŋa, n gira ga baro nta xe Gambia, Gambia n kile minen jama n kini Gambia. Jama ɲimi ma. Jama ɲimi yime. Bane yimma xa n ka ke sasa Grand Yoff. Xaro xa caméra la irina xana filmer na koy xa. Ken ke sefe na xos karalew. Awa, ke yani no, donc n kere. A ga tawe no ŋa bane, donc n kere. Yo xa wuri, n ke le fo ko wala minute ni kere yan to da. Iri jama kini ŋa, iri jama kini ŋa tani fille Angola. Soro ku fille be ga jama kini ŋa Angola, mis wori. Am demi wala. Am demi wala. Sambu Tombo Sikete, Bouansin ke ɲani. N ke ɲi Luanda, ke ŋi village de Boko Lati ko, comme kebi kilomètre indana xa. Ar xay 24 heures, iri jama ke kini ŋa Angola. Tinnan bismillah. Jama fillande, goni tinkilemene barani ke ɲana xa kini ŋa. A xa 24 heures no xara xay katinga Luanda, iri kini ŋa Mauri. Njama sikkande, Moustapha Soumaré an kini ŋa Baye Diom, village Gidimaxa. En plein cœur de Gidimaxa. A ɲi Angola, jamanteri ɲani, xarsa jamani ŋa finna maxa, parce que bannani fofo i maxa. N gari Baye Diom a ti n da, an ga daga Angola, an ga mi ɲino. Franchement, a di raga dimina, i ri xana ni ɲino ɲa. Xa, i ga di jaman kina ŋa Angola, mi xa ga di jaman kina Gidimaxa. A di jaman kina Gidimaxa, troisième fois na ke ɲa. N ga daga baro nta xe Gambia, n ga da concert ndeberi ministre ni ncuri, Soninkan lemmeru no ŋa, a xa ɲa Afrique centrale na jaman golni a deberna, a kontandi a gira dagi kofur ŋuɲa di jaman bagandara kini ŋa, a fa i maxa Grand Yoff. Awa, mashallah. Ke yani. Allah tigi. An ga tela kuɲa. Basunte, nde ken pamu. Wala, Demba, sere ande ga andi yen nan kota, adi xanani nan koto. Parce que sere xana ku gan kota ma. Bawnu yogantu da ngana tirni kata xana ku nan kota ma buru. Parce que an yogo wala lenka do sere la kefi lenki lenka dana kuti lenki lenki. Mais xanke, soron ko nan xar sere nga Allah kutini anda ga ɲan do. Man mer kancho fon, mais soron katu nan xana ku nan kota ma. A xote ɲani maxa parce que fo xote fo sire ɲani. Komi ngara kunganda moxo be. Komi ngara kunganda moxo be. Allah garo tago sunti ɲak. Nke haqqile ke dan ke haqqile nta bana, nke haqqile ndo Sadio haqqile nta bana. Xo sugana kef mesu, ono noxo yoga walla. C'est très important. Har seren xana bure, har mere me ɲagene, Allah fo siro nan kota ngata duda jikki. Maxa mele kota be gadan tor bana. Non, non, non. Simme do an kota lingun xa. An gana sere su har mere me gana butte ngan cono meke. An gana simme no ka dem kota lingun de berni. Kota lingu ku falle na kota xaxacu ku gari. An na mara kota xaxacu ku xa kamma. Waxati be an gari mara kota lingu kamma. C'est très important. Ke ɲana hadamaren maxu. Ke ɲana koni nan tanke butte ɲana noxo ke sondome ɲana nga. An ga hinnene. Tellement ngi mpamu. Xa ngana kota lingu bana fa, bure ngarta, c'est terminé, propre, je claque la porte. Non. Je pense que tu vois, tu n'es pas humain. Waga xo soninko gatini wage, jamunda wage. Waga xo ni kiya, na sere mara waxati be an kutunte ngay. Demba, ndiga legerinte kat soninkon da. Ngi su kuɲini, ngi duwani da. Ngi murini xara, i xana duwinda harno den kane. Amin, amin. Harno bangandi, xoy xason do sane do kiye nga kamu moxo be fogalanti da, foganto wa kita. Inchallah. Sadio Doucouré. En tout cas, o di invité pen. Ke yani. O di sere bismillah. Lenki. Nda fam me wal sere an kentu. Nda ga fam ne me ngar invité. Ngar kes amar lenki kanin question an kentu. Question ke ni tulu nyirabe. Ay no, ke men taxo kita basunde ma joti genga. Donc ke yani wuri, ndesi matini. O ga jongana sere be mamana. Nanti ta ti équipe ncu toxo nga gedi dinde ngure équipe ke muma ncu toxo ken ni Demba Bilali Tanja yimme ay. Ti geli disponibilité ke be a gedi debero dangani. O gedi wori na ke fi ko ngara me xota sure yi na ngiri na li. O dage masala ke xibare kamma. A ga katono ntetini a ke ɲimme. Bawo a ke ɲimme gan xawa ɲana kebe lenke kota a ɲangi ke nga inchallah. Woni Allah ɲagana, Allah ga ne talan jidi. Donc lemunu kubeni ga falle surtout a se fuku tengene kati kuɲay. I na kato i moxo tunu. Bawo ni toxo nga fo ani, ndesi matina gedi ko moxo be. Allah samante a xote a hinnante. Donc har sata gango kene kati kuɲay. I na nduru xoti du da moxo sirare ko nanti toxonte, toxonte ge feti be, aray kene kata suway. Ken dangi falle xadinga, donc o axinu ku xadinga, a gini Ibrahim Janka kenge o dangani Grand Yoff a gede ga gay Bilal wori, o ye a xa kuɲini na wari, Demba Kante xa wa xa na wari ni moxo siringa. Ta ko bese message mpageri, birenu wuri, a gede ko nanti i interview ke noxo nga, i ge ɲi mulana soro kuɲi ge mungu, ati ya gumbe Sumare we kuɲini moxo siringa, ba gay Sumare wa xa kuɲini, Papa Samba Sumare, ado gelli Demba yimme axinga, Birante Tanja, a gini Momo, a ti we kun kuɲini moxo siringa, i ge munga kongo, donc i siginte ngi we kuɲini moxo siringa. Dire me ɲimme wuri faliya kunga. Donc o da susu susu mama, mare mu. Awe, ke yani. A sire, rencire. A ɲeme. Rencire, nuxudun xulle, hor ma ɲamante. Ke yimme ani, ke yimme ani. Donc ke yani, Madame Sa, onde simmatina ande mugu. Ke yani a sudan kuɲi. A ɲeme. Ɲamani kenga. I ken kunga o di soni ko mama. Sire, machallah. O di soni ko ntiga, o do Demba Bilali Tanja ntiga. Bawono, o kun jeune ni ɲare, o da sun domaine bane kiya. Ar no wondi, ma lenki kota gatta xoro dangere. Am fofo su joga kamma, oy tigana, oy mamana, oy adi famille ntu suma man, parce que xa contribuer événement kiro serbe ga comme Gaye Tanja, ado Draman Tanja. Jeune ɲana xa, oy Allah ɲagana da carrière ke bawono, ngana xa muga ga sugunu. Je me dis que Demba Tanja, ay famille nga kille ke tracé danga très bien. O do axinin cu mama, o caméraman ni, o di tiga gel technicien ni xa. Kubeni ga yanqa danga sur le terrain, o di su tiga, mais nga sance moxo men kutiriya. Sira xore, nda tiga nda mama, Kuley Birama Diaxo, a ga noxo be gan Grand Yoff. Sira xore Couture, 676 38 39, an gana ni mulla, an ga kinta kundu. Tout en Afrique, dinde nguri ya fay ke. Nde simmatini, i na fay numéro ke nge dangi. Voilà, numéro ke dangi ngure du, e ki ngati nan danga, an nan continuer, falle toxo fallanko ndanga, xore ya xare ke giri a ti gol ɲanga, pour kina entreprise kere. O do axinin tu tiga, o di mama, o yitin xada lellingen do xeri, o do xayani dome soninko gel noxo be gan Dakar Vision TV, ado artiste ke Demba Bilali Tanja, a sari sarere me ɲan ke. Merci beaucoup. Voilà, o na takku be sida ngana ko tegenda lenki wuro, ana li dor ke ngutu. A ɲeme. Ah, Demba Ali Kante, nde sumande mugu. Voilà, a banna. A ken nin ke dubara. Ozo mbagu.